Bismillahirrahmanirrahim. Once again, the aged person of Khyber Pakhtunkhwa is in front of the population of the sweet state of Pakistan. Well, just now I heard by one man, rather many, they were sitting, I think so, they came from Punjab. The rate of 20 kg flour in Punjab is 1300 rupees. God knows, since 1400. In Khyber Pakhtunkhwa, 2250 rupees. And Balochistan also. Well, my question from Shahbaz Sharif is, you are having the rank of Prime Minister of Pakistan. Why in all Pakistan, why not one rate? Reply. Are you creating problem for the sweet state of Pakistan and to bring a revolution like Iran of Khamenei or like France? You don't know how to govern the country. Don't spoil the time. Election is the only way for peace and solidarity for the state of Pakistan. Why you are going to delay? Why? Who has given you the mandate? Well, I will tell you one thing more, that the old year 2022 is going to be finished at night 1159, and the next new year 2023 will be started at 1159 hours. Well, the ladies and the young generation, they will come out in the city and the cant and on the road for dancing and drinking. Where is it in the Quran to enjoy such disrespectable action in the sweet state of Pakistan? I think you don't know about the religious Islam. अगर आप हाफिज कुरान होते ना, तो मुझे उम्मीद है या आपका भाई नवाज शरीफ होता, तो आप लोग अपने असासों को तरक्की न देते। आप लोग हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत अली करमुल्लाह वजहू की तरह हुक्मरानी करते। But you don't know about the religious Islam. Only you people knowing what just to progress your own property, nothing else. Let the population go in the hell. Well, population condemn such ruler, for God's sake, and feel shame that why to delay the election. क्या पाकिस्तान आपके खानदान ने बनाया है? सरहदातों पर हिफाजत करने वाले गरीबों के बच्चे अपनी ड्यूटी सरंजाम दे। तुम्हारे कितने बच्चे हैं वहाँ? उनके पेरेंट्स गुर्बत की वजह से मजबूरी की जिंदगी बसर कर रहे हैं। तुम कैसे हुक्मरान नाकाम हैं? ऐसे हुक्मरान होते। मेरा ख्याल है कि वो एक मकूला है, बाबू बैक नुक्ता याबू में शवाद। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि as soon as the election date must be fixed. Moreover, कमेटी पे कमेटी बदतरीन 2022 साल तक कितने लोग टारगेट किलिंग में मरे, कितने लोग जख्मी हो गए, कितनी डकैती और बदतखोरी हो गई।
آپ کمپیئر کریں عمران کے دور میں کہ یہ جو برائیاں ہیں زیادہ ہو گئی ہیں، کیا تم اس قابل ہو کہ اس کو روک سکے؟ تم قابل نہیں ہو. اینڈ ہیو دا بیلنس، دا چیک اپ یور بیلنس ود عمران خان نیازی. اس کے دور میں دیکھو، آج تمہارا خزانہ خالی ہے، کل بھی خالی ہوگا. قرض پہ قرض لیتے رہو ہیں، یہ کون ادا کرے گا؟ عوام نے یہ نہیں کہا، تم لوگوں نے کہا. ازراح خدا بھاگو اس ملک سے، اب بھی تمہارے لیے ٹائم ہے. تم لوگوں کو عوام پسند نہیں کرتا. عمران خان نیازی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.